Kardom. Penang aningkan abang angson thakthaksi ningkan 2020 Bharat adangpi along Durga Puja labangso katalon pon padoponpo. Labangso akapatalon katalon ahut penang ke aningkan abang angson kalidetsi COVID-19 a-protocol pen maintain ponsi Durga Puja kapati pon nangji akenangsot dokok. Voiphit setame nelihin pen aningkan abang ason penang a-Durga Puja setame mesen pen pachun ponji aphan lapente laso Durga Puja ahirjume abangbutin kardom kardi aphanta nelihin pen hirjume pidun-iklo. Lason thakthaksi la Durga Puja adhu amatsi Karbi Anglong arlo seta KCS ahin pen chepatir piponsi Zonal Karbi Youth Festival Karbi Anglong kaprek kaprek ahavar along tame biponbom. Lasi penang lethot setame COVID-19 a-protocol maintain pon mate talon ponsi ba chepangbar ponsi ilitum Zonal Karbi Youth Festival mesen pen pachun ponji aphan lapente abangphutin jutang jubat kachinghon klemdam abangphu atum aphan nelihin pen Phuloni constituency MAC hoi pen alanglitum aphan hirjume pipon-iklo. Te kardom, neli Karbi Rong Asar Amei tiripi arap chunbang mate Central Committee. Lasi neli hirjume pi ingtung Karbi Anglong chot kali, all over India angbongsi Durga Puja kepalon do. Bangso palon along kardom kardi akorte ingjir kadokave aphan sitame kardom kardi kemepetji aphansi nelihin pen hirjume pilo. Lapente bangso a-Durga Puja aroisi Karbi Cultural Society ahin pen aningkanvang ason thakthak Zonal Festival biponpo. Bangso Zonal Festival kebi along riso ejang kachetongdun doji. Riso ejang kachetongdun pen danglok kachepate akorte ingjir kedo-an sitame chepate mesen klem me dam me aphan nelihin pen hirjume pilo mate Karbi Rong Asar Amei ahin pen. Lapen thu lahelo, non abangke kopai kelangno pirthe angkangpi along coronavirus pu laso kejumplup ajoine nelitum Karbi Rong Asar Amei ahin pen kechoningridun lahelo. Kadokave sitame social distance manidun nangji lapen mask chikup nangji, kedo kethak kecheredunji aphansi kadokave ahin pen choningrilo. Lapen neli kechoningri kangtung lahelo, Karbi Rong Asar Amei ahin pen kecheparai pon do je ilitum Karbi akhei kedo-an sitame riso ejang pulotangte mate risomar atum pulotangte poho kelok lapen choi keloksi chingthang pon nangji kechepatedun ahut. Lapen sarmar abangphu pulotangte labangke ilitum poho ke-er si en pon nangji. Lapen rong asar atum pulotangte lake kethe keding penak, rong asar atum an abangke lake rong asar achoi mate recho achoi dolo, recho achoi kethe achoi si chingchoi pon nangji. Lasi neli kadokave aphan sitame choningrilo mate hirjume pilo, kelangdun akorte ingjir rong rup pensi dunji, sarpi sarpo pen danglok heme jangre si dunji, kelangdun doji. Lasi alanglitum sitame langdun mesenji aphansi nelihin pen hirjume pilo. Lapen kejutsi lahelo, keklem kedam akorte ingjir atum aphan an sitame hirjume pilo. Non eboi corona avur pen sitame ilitum chingrai pon unji lapen klem me dam me aphansi nelihin pen hirjume pilo. Lasi Karbi Rong Asar Amei ahin pen jasemet pet abangke non kevangji ahut kadokave sitame ok me ok pran pen do ponji pusi nelihin pen pu-ansi neli hirjume pisi lamthe ingtonkoklo. Kardom.